Thank you.
Vai, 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 vai!
Step up.
Κέρδο! Thank you.
Thank you.
Thank you.
trova schizzo nel fuori. Hey!
Oh!
Thank you.
Thank you.
Yeah.
it. Það er það að það er að keira um heim, það er það að það er að keira um heim. Það er það að það er að keira um heim.